Tú también puedes ver el interior de tu nevera desde tu televisor. Aquí te explicamos cómo hacerlo. Revisa qué hay en la nevera desde tu televisor, sin levantarte de la cama. Lo primero que debes hacer es ingresar al menú de tu televisor. Busca la aplicación de SmartThings en tu menú. Ahora busca tu nevera en los dispositivos conectados y selecciónalo. ¡Y listo! Aquí puedes ver lo que hay al interior de tu nevera desde la última vez que se cerró la puerta. Con Samsung tienes la posibilidad de conectar tus dispositivos y hacer tu vida más fácil. Ahora puedes vivir la mejor experiencia en conectividad. Nos conectamos para vivir mejor.